Si tienes un Jetta clásico, motor 2.0 y hace sonido y no arranca, eso te puede interesar. Si tienes un poquito de prisa y quieres realmente saber qué fue la computadora. Ahora, si quieres saber realmente cómo hicimos el procedimiento de diagnóstico, revisar desde las alimentaciones que llegan a la computadora, fusibles, tierras, toda esa cuestión, o el por qué con el escáner no comunicaba, o cuestiones así, quédate en el video, lo vamos a poner. Y gracias por suscribirte. Estamos escaneando este Jetta clásico, nos lo trajeron empujando porque para empezar no daba marcha, la marcha no traía carbones, se reemplazó marcha, ahora da marcha, pero no arranca, no hay chispa. Si nos damos cuenta, estamos escaneando y no aparece el módulo de computadora de motor. Ahorita vamos a ver si es algún relevador de alimentación o si sea la misma computadora. Ya ve que va abajo de limpiaparabrisas, en esa parte. Por afuera, entonces a veces se llega a acumular agua ahí y les afecta la humedad. También aquí los módulos, por ejemplo el de tablero, que está ahí tablero, a la hora que ponemos el switch no prende, no observamos el check engine. Miren, y el tablero nos está indicando de que no se puede comprobar actualmente y sin comunicación unidad de control de motor. ¿Por qué? Porque este es es la red para que se comuniquen del sistema de inmovilizador. Es antena, es chip, antena, tablero y computadora. Entonces ahorita vamos a ver qué es lo que está pasando. Miren cómo está ahí tapado. Este es el detalle de este conducto que se tapa con esas hojas. Todo eso está lleno de hojas, miren allá. Vamos a checar las alimentaciones de este conector y del otro, que le llegue su corriente y su tierra. Esa es una tierra, 28, otra tierra.
una corriente, pin 15 y en el pin 4 La que faltaría nada más es la del relevador de la computadora, pero pues eso sí no está. Vamos a detener este video hasta aquí, porque en este momento ya había llegado la dueña del carro y ella nos seguía ayudando a, pues, a poner el switch para que checáramos la última alimentación del relevador de la computadora. Entonces, por temas de, pues, seguridad de ella, no quiso salir en el video y hasta acá lo paramos. Realmente fue la computadora.